Mwohn atail doula I pahn peki kitail en ehupene pahn patohwan kapakap. Maing Samat Koht me ketiket nanleng, se kapinga komwi. Komw ketin kapaiada omwi mahsen en rahnwet en kapwulkiwei kehl oh eripit en Ngenomwi Sarawi, pwe sohte pein ahi kehl, sohte ahi loalokong, iei komw me kin tuhtule ansou koaros. Ni ansowohte I pil saliekihdi Sehdan ni nah me suwed kan koaros. Sohte ahmw doadoahk pahn pweida, Sehdan, me ke pahn tiesemwehki padahk en rahnwet, pwe ke luhsehr ni lohpwuo, pwe mwaren Kaun Sounkomour Sises Krais, pahr riekid samwalahro, ke pahn pil luhste kohkohlahte. In the name of Jesus I pray. Hallelujah. Amen and amen. Oaralapen atail iren padahk en rahnwet e mahsanih, me pwurasang kan sohte pahn kak pil ehu diar ih. Me pwurasang Koht kan sohte pahn kak pil ehu diar ih. Atail iren pwuhk pahn kohsang nan pwuken Ipru, irelaud 6, iretikitik 4 lel iretikitik 6, me koasoia: Pwe ia duwen irail ko me kesehla ar pwoson, ar pahn sapahldo oh wiliakapwala? Irail ko me marainkihla ar mahs mahsen en Koht, marain en Koht, irail me songadahr kisakis en nanleng oh aleier pwaisarail sang Ngehn Sarawi, re pehmehr nan kapehdirail duwen mwahu en Koht kan, oh kehn akan me kisehn sapwellimen Koht wehi. Ahpw re keselahr ar pwoson, eri, solahr me kak pwurehng kapwureiraildo pwe re en wiliakapwala, pwehki ar kin kalopwuwehla sapahl sapwellimen Koht Iehroso oh kasohrewehdi mwohn aramas akan. Kilang, kitail aramas pahn pilada kitail en pwurasang Koht. Nan Pwuhk Sarawi mahsanih me, Krais mahsanih me sohte mehkot pahn kihsang kitail nan lime. Ahpw ngehi sehse ihs me pahn kak kihsang kitail nan limen Koht, pein kitail. Pein kitail pahn medewehda kitail en pwang oh pwur, pwe atail poakepoakohng sampah laudsang atail poakohng Koht. Mie souleng me kin pwupwudi, ahpw re pil ehu pwourda. Nan lepin padahk padahkihong kitail me aramas pwung men me pahn pwupwudi, pahn pak isuh e pahn pwourda, pil ehu lel kohla. Ih me suwed, pwupwudihte pakdiong nan pwehl oh ih mi nan pwehl. Pwe ke sohte pahn pil kak kempwurodo rehn Koht. Eri kitail en kilang kasansalpen me kitail mier ni imwin rahn. Nan Timoty keieu, irelaud 4, iretikitik 1 koasoia, Ngehnen Koht mahsanih ni sansal me ekei aramas pahn kesehla arail pwoson ni imwin ansou kan, irail pahn peikiong ngehn likamw akan oh idawehn padahk en ngehn suwed kan. Mwein kilang, aramas ni imwin rahn, sansal en me kitail mihmi ie ni imwin rahn ma aramas pahn pwurasang rehn Koht. Pwe ma se dahme kahrehda, re sohte kin wadek mahsen en Koht. Souleng men me sohte kin wadek mahsen en Koht oh sohte kin kapakap, e wia souleng men me luwet. Sehdan mwamwahlki ih. Ma kitail pahn wadwadek neitail atail mahsen en Koht oh wia kapakap nan rahn kan koaros, Sehdan sohte pahn kak keidohng kitail. Pwe kehl en Koht ieiang kitail. Kitail wehwehki ah mahsen. A irail pahn pwurasang kan, pwe re sohte wehwehki, sohte kehl en Koht ieiang irail pwehki re sohte kin wadek mahsen en Koht, re sohte kin kapakap. Ih me kahrehda re pahn rong padahk likamw kan oh re pahn pirekeksang padahk mehlel me re rongehr komourkilahr, re luhwekilahng padahk suwed, padahk en ngehn suwed kan. Mwein kilang nan liki, mie Christian me pwilikihdi mouren souleng, irail pirekeklahng Islam. Mwomwohdiso likamw oh Islam me irail uhd pwekada. Pwekada pwehki re sohte wehwehki dahme mahsen en Koht me mahsanih. Oh pil kaidehkin ihte met akan, tohto me pwurasang Koht rahn pwukat. Pwekida? Pwehki kitail mihmi ie ni imwin rahn. Kitail nantihong kitail en dehpa iang mi nan pweidahn kokohp me kitail ahpwtehn wadek nan Timoty keieu irelaud 4 iretikitik 1. Me ni imwin rahn akan, me tohto pahn kesehla arail pwoson oh pirekeklahng padahk suwed en padahk ngehn suwed akan. Kilang, rahnteio I kin kilengdiwei, I kin tohto tohn mwomwohdiso kin tohto. Rahnwet malaulaulahr. Pwehkida? De pwuriamweiki. Pwe kitail mie ni imwin rahn. Pwe uhdahn kokohp me wiawi, maing ko. Kitail anahne kitail en kesempwalki. Nan Esikaia irelaud 3, iretikitik 20 koasoia, ma aramas me uhdahn mwahu men tapiada wia me suwed, I ahpw pahn kihong nan irair kepereu, aramaso pahn mehla ke sohte kaweidki en tokedihsang eh suwed, e pahn mehla pwehki dihp kan, oh I sohte pahn tamanda eh wiewia mwahu kan. Met kasalehiong kitail me kitail kak luhsang komour me kitail ahnikier. Nan Esikaia irelaud 3, iretikitik 20 padahkihong kitail, ma aramas mwahu men pilada en pirekeklahng wiewia suwed kan, ih mehla, Koht sohte pahn taman nan mwahu kan koaros me wiahda ni ansou me momour. Met kasalehiong kitail me kitail kak luhsang komour me kitail, padahk me nda ke sohte kak luhsang ahmw salvation, sohte kamehlele, pwehki Pwuhk Sarawi mahsanih me kitail kak. Tamataman me kitail pahn pilada kitail en pwurasang Koht. Nin duwen Pwuhk Sarawi mahsanih me sohte mehkot pahn kihsang kitail nan limen Koht, kohla kohkihla nan class pwe iei kowe me pahn pilada ken pwurasang rehn Koht. Eri Esekiel 3, irelaud 20 koasoiahng kitail me, ma aramas mwahu men pahn pwuralahng ah wiewia suwed kan, ih mehla, Koht sohte pahn taman mwahu kan me wia ansou me e momouriong Kohto. Sohte pak ehu. A pahn kadeingki. A pahn kadeingki ah pwurala wia mour likamw, mour suwed. Nan Deselonika Keriau irelaud 2, iretikitik 3 koasoia, kumwail dehr mweidohng emen en pitih kumwail soangen lokaia pwukat, pwehki rahno sohte pahn kohdo lao kaimwiseklahn uhpene koaros pahn wiawi, oh aramas suwedo pahn pwarodo me pahn pekla nan ehl. Dene rahno sohte pahn lao leledo, sohte pahn lao kohdo, lao kaimwiseklahn uhpene koaros pahn wiawi. Kaimwiseklahn uhpene koaros. Ihs me e koasokoasoia met? Aramas pahn uhwong Koht. Souleng me momour mehlel kan oh souleng me likamw kan pahn uhd uhpene. Souleng me likamw kan pahn uhd, ia, koasoia souleng, dahme souleng me likamw wiewia. Kumwail kilang, maing ko, mie soangen aramas riau kakaudok rahn pwukat. Ekei uhdahn re kakaudokiong Koht ni mohngiong irail unsek, arail lamalam, palingehn irail unsek, re mweidohng Koht. A ekei re kohdo kakaudok, ara pil kin wiewia wiewiahn sampah kan. Ih soangen pwihn wet me pahn uhwong padahk en Koht. Re pahn uhwong souleng me mehlel kan. Uhpene ehu pahn wiawi. Lao kaimwiseklahn uhpene koaros pahn wiawi. Uhpene, aramas pahn uhwong Koht, uhpene nanpwungarail. Maing ko, kasansal me kitail mihmi ni imwin rahn, oh soahng pwukat wiewiawi. Me kasalehda me uhdahn kitail mihmi ni imwin rahn. Kitail anahne kitail en lelepek oh kitail en mwasamwasahn ansou kan koaros. Pwehki atail imwintihti, Pwuhk Sarawi kin koasoia me, Pwuhk Sarawi koasoia me e kin kokohseli duwehte laion me wie werwer, raparapahki ihs me pahn kadallehla. Ahpw ansou sohte ngih, sohte ngihn laion menet. Mwasaiahng ngih kau, kohsang Krais tiaksang ngih kau pohn lohpwu en Calvary, ni Krais ah kalohpwuhlao. Ahpw kin raparapahki ihs me e pahn kadallehla. E sohte kin kohdo kadallehla koaros. E kin raparapahki ihs, ihs me luwet akan. Ma pahn kilang nan television kan, laion ahpw arail kin rapahki arail mwenge, pwe re sohte kin tangalahte irail pwaki mahn. Re kin kohla irail nennenla mahs kilang me mesen luwet. Nanpwungen mahn akan oh pil kin kelehpwla kan. Ih ansou me re kin attack. Duwehte pil Sehdan ah pil kin mwasamwasahn kitail. Mwasamwasahn ihs me mesen luwet, ihs me kin kelehpwla. A pahn tepda koadoahke riting wenihmw en ah mour. Pahn tepda kisin riting, laudla ritrito, aramaso mihla pahn manmanih Sehdan. Ih me kahrehda maing ko, kitail anahne kitail en kesempwalki mour me kitail ale rehn Koht oh dehr soukautihong kitail en sohte wadek neitail Pwuhk Sarawi kan. Kitail anahne kitail en wadwadek neitail pwuhk kan ma uhdahn kitail men kekehlail. Koasoiasang experience maing ko. experience me koasoia I kehn kehl en Koht a ieiang ie pwe I wadwadek nei Pwuhk Sarawi rahn koaros oh wia kapakap. Menseng ni soutik, wadwadek nei Pwuhk Sarawi. Pwe iet me Ipru irelaud 10 iretikitik 31 koasoia, meid kamasepwehk kowahlap lohdiong pahn limen Koht ieias. Meid kamasepwehk, lapalahn kamasepwehk ehu me pahn lohdiong pahn limen Koht ieias. Nan Ipru 9:27 koasoia, e kileledier me aramas me mehla pahn pak ehu. E koasoandier me aramas me pahn mehla pahn pak ehu. Mwurin mehla kadeik. Ma kitail pahn mehla likin Krais, kitail pahn sohpai kadeik rehn Koht. E sansalong kitail nan pwuken Revelation. Oh ma atail kan sohte iang mi nan pwuken komour, kitail pahn lekdekla nan lehio, lehn kisiniei. Aramas kin nda, oh ke kamehlele me Koht kak isik aramas? Ke kamehlele me ke kak isik noumw seri? Ke pahn nda, I sohte kak. Ah, pil duwehte Koht pil sohte kak isik sapwellime seri. Maing ko, soangen souleng riau mie nan sampah. Ekei me wia sapwellimen Koht. Nan nein Ioanes nah kisinlikou kasalehiong kitail, me kin wia dihp nein Sehdan, me kin wia me pwung sapwellimen Koht. Oh iet duwen sapwellimen Koht, engiengin Koht oh limpoak en Koht pahrek. Limpoak en Koht sansalong kitail ni lohpwuo, ni Koht ah kadarodo sapwellime Iehros Kaun Sises Krais pwe en wia komourpatail. Ma aramas emen sohte kasamwo Krais nan ah mour, engiengin Koht mihmier powe. Me Pwuhk Sarawi mahsanih. Ih kahrepen ah kadarodo Krais pwehn kapit kitail sang nan mour me suwed me kitail tikidawanda. Ih me Krais ketido sampah pwehn ketido wiahla aramas, pwehn kak mahsenki atail mahsen, atail koasoi, pwe kitail en kak rong atail wehwehki, pwehn kapwurehng kitail sang nan ahl me kitail kohkohlahng loale me kitail lemeleme ih ahl pwungo mwo. A Krais kohdo nda, about face, pwurodo mwurin. Ke dehr kohwei mwowe pwe ahl me ke kekeid loale. Ia me Krais mahsanih? Ahl tehlap oh ahl tehtik. Oh ni atail kekeid nan ahl tehtiko, kitail anahne kekeid nan ahl tehtiko. Dehr pil kekeid nan ahl tehtiko, pil kekeid nan ahl tehlapo. Keriau, dahme kitail anahne kitail en wia? Kitail aramas. Keieu nan Ipru irelaud 10 iretikitik 25 koasoia, kitail dehr tokedihsang atail tiahk en pokonpene, de tiahk en kaudekpene, duwen ekei ar kin epwehnki wia. A kitail nantihong kakehlaka nan kapehden emenemen, pwe duwen amwail ese me rahn en Kauno kerendohr. Kitail en dehr tokedihsang atail kin tuhtuhpene oh sansarawi. Kitail en kin kakehlailih nan kapehden emenemen kitail. Mwail kilang, mie kahrepen Ipru irelaud 10 iretikitik 25 koasoia kitail en dehr tokedihsang atail tiahk en kaudekpene, tiahk en pokonpene. Pwekida? Ma kitail pahn kelehpwla, kitail pahn kunla. Kilang, tuwi kei me wie lullul, kitail en kalap rong. Tuwi kei me wie lullul, pokon wie lullul, e kin kehl. Ma ke pahn ale ehu tuwio kihlahsang, a pahn kunla. Duwehte pil kitail souleng. Kitail anahne kitail en pokonpene, ma udahn mehlel me udahn kitail poakohng Koht, kitail pahn poakohng wasa me sapwellime kan kin tuhpene ie. Kitail pahn nantihong kitail en iang patohng riatail souleng kan. Pwe Ngehn Sarawi me ket loalatailo, ih me inangih. Kitail en kin patpatohng riatail souleng kan ansou kan koaros. Kitail en fellowship, kak kakehlailih nan kapehden emenemen kitail. Pwe kitail de pahn loula, maing ko. Tuwi ehu me pahn kihsang nan pwungen tuwi lullul kei, tuwio pahn kunla. Duwehte pil kitail kilang, sohte aramas men kak kelehpw. Sohte. Ni patohwan wai o patohwan, no man is an island. Sohte aramas men kak kelehpw. Nanleng, ke sohte pahn kelehpw nanleng. Ke pahn wia peneinei ehu mwohn Koht. Ken kelehpw nanleng, ke sohte pahn kak. Kitail pahn wia peneinei ehu, kitail pahn uh mwohn Koht. Kitail sohte pahn kak kelehpw nanleng. Kahrehda kitail anahne kitail en dehr kin tokedihsang atail kin tuhtuhpene. Kakaudok. Ieremen lou, ieremen wiahki nsenatail, kitail pahn kohdohng kaudok. Kitail en patohng kaudok nan rahn en kaudok kan koaros. Pwehki dah? Pwe kitail en kak pil koasokoasoia, kak kehlailih emenemen kitail. Pwe kitail de pahn loula, maing ko. Kitail anahne kitail en wia karakarki Koht ansou koaros. Nan Revelation koasoia, ma kumwail pahn lou, I pahn mwuskiehsang kumwail nan ewei et. Ma kitail en karakar, uhdahn kitail en karakar. Ma kitail en lomwlomwur, uhdahn kitail en lomwlomwur. A ie mwemwehda, ie mwemwehda, dehr mwemwehda, kitail en karakar a kitail ahpw lou. Pwe Krais mahsanih, I pahn mwuskihong kumwail sang nan ewei et. Nan Ipru 10 irelaud 23, Ipru 10:23 koasoia, kitail kolokol tengeteng koapworopwor me kitail kin kadehdehda, pwe Koht me kitail kin koapworopworki uhdahn pahn ketin kapwaiada sapwellime inou. Ia sapwellimen Koht inou ong kitail? Naren wadek nan mahsen. Uhdahn sapwellimen Koht inou me uhdahn e pahn kapwaiada, e pahn pwurada lih kitail. Kahrehda kitail en kolokol tengeteng. Kitail en tengetengedi, maing ko. Ieremen kitail en mwer, ahpw kitail en tengetengedi. Kilang, mie kompoakepahi men me ndahng ie ehu pak e idek rehn padre, padre en Catholic men dene, maing, e pwung dahme I kin wia? A padre idek, dah? I kin kohsang pros, kohla sarawi Catholic wia. Kesempwal se dahme padre koasoiaiong, katengedi omw hangen pwe ke de peila. Kilang, lusulus seli nan lamalam akan e sohte mwahu. Wasa me ke tengedi ie, ke anahne tengedi ie. Pwe kitail en tengedi. Kitail en dehr mwer, pwe kitail de pahn peila. Nan Ipru irelaud 12:2 koasoia, kitail kaineneiongete kapititail kan ong Sises, me tepin atail pwoson oh me kaunsekala atail pwoson. Kitail en kilkilenglahngete Krais, me wia tapi oh kaimwisekpilahn atail pwoson. Nan ahl tikitik me kitail kekeid loale, kitail en uduhdialte Krais. Sohte peren kitail en ndahme kilengla mwuri, sohte. Ma kitail pahn pirpirkak seli, kitail pahn peila. Kitail en kilkilenglahngete Krais oh kekeid kohwei, pwe ih me wia tepipen oh kaimwisekpen atail pwoson. Dahme nan Luk koasoiaiong kitail, nan Luk 9:62. Ma aramas emen pahn onopada ren poaki ah pwehl, ahpw pirekekla mwuri, e sohte warohng wehin Koht. Ma kitail pahn kohkohlahr, kitail en kohkohlahte mwomwe, kitail en dehr pil kilengla oh kilang dahme mi mwuritail. Kitail en wie nannantihweite kohkohwei mwowe. Mwadang nan Lot ah pwoud, ni arail tangisang nan Sodom, liho uhdahte pirekekla mwuri, ih wiahla uh rehn Sohl. Mie takai ieu mihmi seli nan Middle East me re nda me iang Sohl ah pwoudo mwo. Uh rehn Sohl la. Ma pahn kilang nan YouTube, nda, kumwail kihda nda Saul, ia eden ohlo, Lot's wife. Ma pahn kilang. Pwe kahrepen ah pirekekla mwuri, kumwail sehse dahme kahrepen ah pirekekla mwuri, mohngiong ieu mihmihte nan kahnimwo. Kahrepen atail pirekekla mwuritail pwehki mohngiong mihmihte nan sampah. Kitail sohte anahne pirekekla mwuritail. Kitail en kilkilenglahngete Krais oh alialu kohwei, pwe kitail en kak lella ni imwin seiloak me kitail wiewia. Ma soh, kitail pahn peila. Nan Ipru 12:25 koasoia, eri kumwail kaleke pwe kumwail dehr soikeweisang rehmwail ih me mahmahsanihong kumwail, pwe irail ko me soikasang rehrail sapwellimen Koht ladu, me kawehwehiong irail mahsen en Koht nin sampah, re sohte pitila, a ia duwen kitail? Kitail kak pitila ma kitail soikasang rehtail ih me kin mahmahsanihong kitail? E koasoia Moses oh serihn Israel kau. Koht ketikihong kosonnedo ire kan rehn Moses pwehn padapadahkihong mehn Israel kau, rehn Israel, nan seiloak me re wia kohsang nan Isip, kohdo lel Mount Sinai, oh kolahng pil nan sapwen inowo. Re kin uhwongada Moses. Dahme ke kahrehkihdohngki nan sahpw tehn sen nda mehla, at mihmi nan Isip mwahu. Koht kin engiengda poaki iraildi koaros. A met e nda, re sohte pitila, a ia duwen kitail, kitail kak pitila ma kitail soikasang rehtail ih me kin mahmahsanihong kitail mahmahsendo sang nanleng? Mahsen en Koht ong kitail nan ah mahsen, ma nan Pwuhk Sarawi. Ih me kahrehda kitail anahne kitail en wadawad, kitail en kupwuren Koht ong kitail. Ma kitail pahn soikala mahsen en Koht ong kitail, kitail pahn pil iang kamakamala. Koht pahn pil poaki kitaildi. Kahrehda kitail anahne kitail en wadwadekohng kitail mahsen en Koht pwe kitail en wehwehki dah kupwure ong kitail. Ma kilang, kitail kin rong nan padahk kan me Koht wia Koht me inenen lap. Nan pwuken Sohn koasoia me pwuken, re pahn ntingihda pwuhk koaros me Krais wia pohn sampah ni pahr siluh me e doadoahk pohn sampah, sohte pwuhk ehu nan sampah pahn kak koledi. Uwen lap en Koht menet. Soahng koaros me wiahda nan pahr siluh me e wiahki sapwellime ministry pohn sampah, dene sohte pwuhk ehu pahn kak en koledi manaman kan me e wia, oh soahng teikan me e wia. A ma kitail pahn kilang Sehdan. Sehdan, ma kitail pahn ntingihda pwuken Sehdan, pahn page te siluh. Dahme ni mahs, dahme ni rahnwet, oh e kohkohlahng ia. Kahrehda anahne kitail en, ma kitail men wehwehki kupwuren Koht ong kitail, anahne kitail en wadekohng kitail ah mahsen, kitail wehwehki kupwuren Koht ong kitail, maing ko. Pwe ih me kitail momourki, ni atail wia souleng kei, kitail sohte momour, kitail sohte anahne kitail en kohdohte kaudok rong padahk pwurala oh kitail pil mour, soh, kitail anahne kitail en wadwadekohng kitail mahsen en Koht, pwe kitail en wehwehki oh kapwaiada kitail mahsen en Koht ansou kan koaros. Kesiluh, dahme irail pwurekihsang? Dahme kahrehda aramas kan pwurekihsang Koht? Nan Iohanes keieu, irelaud 2, iretikitik 19 koasoia, soangen aramas pwukat kaidehn uhdahn iangatail. Ih me kahrehda re mweisang kitailehr, pwe ma iangatail irail, re pahn mihmihte rehtail. Ahpw irail mweisang kitailehr pwe en sansalda me sohte emen irail me uhdahn iangatail. I koasoia ni kapwan me soangen souleng riau, soangen aramas riau kin kakaudok rahn pwukat. Ekei me uhdahn pwilikihdi arail soahng koaros, irail kilenglahng oh momouriong Koht. Ekei soangen aramas me momouriong Koht, me kin kohdiong sarawi, ahpw pil wiewiahte engienglahng arail wiewia suwed en sampah kan. Ih soangen pwihn wet, maing ko, me pahn pirekeksang Koht ni imwin rahn. Ih soangen pwihn wet me pahn pirekeksang Koht, pwe kaidehkin irail uhdahn iangatail. Kitail me memehlelehng Koht kan, de pwuriamweiki aramas me pwurasang Koht. Mehnda oh mwein uhdahn dahme nan Iohanes keieu, irelaud 2, iretikitik 19, me koasoia men, pwe kaidehn uhdahn iangatail irail. Ma uhdahn iangatail irail, re pahn mihmihte. Re sohte pahn pirekeksang Koht, irail kohkohla. Ih me kahrehda nan Ipru irelaud 10, iretikitik 13, me kitail wadek ni kapwan, dene kitail en tengetengedi. Kolokoldi teng. Kolokoldi teng rehn Krais. Pwe Krais kelehpw me kak en kol kitaildi teng. Ma soh, kitail pahn peila. Sohte dahme padre o padahkihong mwahnakapw meno. Ke dehr kohkohseli nan lamalam kan pwe ke dehr peila. Katengehdi omw mwahngih. Eri I men kairkihla ire wet. Kolokol teng rehn Krais pwe ke dehr pwupwusang. Kolokol teng rehn Krais pwe ke dehr pwupwusang. Ma komwi emen me iang rong padahk pwoatet rahnwet, oh komwi men likwerlahng mwaren Kaun Sises Krais, oh kasamwoiong ih nan omwi mour, en wiahla ahmw Kaun oh Sounkomour, a komw idawehn kapakap en luhk wet. Kalahngan en komwi Maing Kaun Sises. I kamehlele oh pwoson doadoahk me komw ketin wiahda ni lohpwuo, pahr 2000 samwalahro. I kamehlele me ntahmwi mwakelekel me komw kakerehdier ni lohpwuo, pwain ieiadahsangehr nan dihp, oh rahnwet I kohdo mwohmwi, peki mahkki dihp koaros me I wiahiong komwiher sang mahs oh lel rahnwet. Oh I luke komwi ong nan ei mour, komwi en ketlong wiahla ahi Kaun oh ahi Sounkomour. Sang rahnwet oh kohkohlahte, solahr ahiong pein ngehi, ahpw mehkoaros I mweidohng komwiher. Kalahngan en komwi pwe I kamehlele me ahi tungoal ahd iangehr ntingdi nan sapwellimomwi pwuhken komour. Kalahngan en kupwuren koarusie, kiht mwomwohdiso en Colonia Assembly of God pil luklukehte koaros, mehlel irail kan me tungoal ahneki anahn en palingehn, kumwail kak eker delepwohn nempe 320-6347. Oh aht tungoal email, coloniaassembly@gmail.com. Oh aht ansoun kaudok kan, ma komw pil men iang patehng kiht oh kaudok, rahn sarawi kan nimenseng kuloak 10, pil Niepeng kan ni soutik kuloak 7, kaudok en kapakap en anahn akan, oh me pwulopwul kan pil kin wia arail ansoun kaudok kuloak 7 ni soutik Nialem kan. Kalahngan en kupwuramwail koarusie.